Sheri. Sawa. Ko mbona izuba ryatse ari ryinshi uza kugenda ryari? Wahejeje? Yego nahejeje. Oh. Abdul. Itemze. Namahoro vraiment. Bravo. Neza nawe. Ego. Ni bon. Urabereye. Merci. Abana bavyira bavyira. Mbona muri mwacanisha. Nego twabivuganye ko bite rero ngamuhira. Amakuru yoyo ngaho. Meza. Meza kabisa. Muraho. Ego. Mukomeye. Ndabona muguwe neza. Turashimuhoraho. Nuko nawe nagiye ngere mu safari. Ugere ku kazi. Ukomeye natomboye ndagusaze nga. Niyo mpamvu niyumviye ncenga mu gitondo kugira agino kubora wewe. Imisi ni myinshi cyane gose. Tutavugana tutabonana gose. Uraheba baba mugabo. Siye wabura kazi. Nubuzi. Gusa nivyo umuntu abayo kubera ubuzi. Kubera ubuzi kuko ubuzi nibwo butuma tubayeho. Ego nivyo. Nivyo kweli. Hama ndabona Evan, ibintu ni sawa. Hama madam. Boje ndagiye ku kazi. Urazi urugo rutagira umugabo. Beba barufata ngo uko bigombeye. Uko bibashaka. Ishakira. Ngo zibaza twasubira. Ego gufa ubundi ku kazi. Hama kada musigiye telefone ngahishe kuri charge. Ntakibazo ndayitora reka merekeze Abdul ngiye tuvugana sawa okay kisa Abdul urangiye mtambo wa Mama Abdul, chenda bwana kusinga. Kwenda kushikania ufata bisi, chanya taxi. Hama tenda nimisi tatu. Kwa turabona na mimi. Uchira kusabye gusa umbe hafi. Na kibazo umuryango wawe haha. Ngoma ndawe hafi umuryango wawe ni uwaje kudabizi. Uko imeze. Sawa, ngire bisi. Na kibazo. Kandi bakoze. Okay bisi. Okay. Gako mabuja. Karibu. Mukomeye. Ni sawa. Mumeze gute no? Ni sawa kweli. Kumanga ko muri huta gose. Ngo cyane. Ni hatari. Asha ndiko ndihuta gani uraba. Fasha nerji ngaho hamwe na tangawizi. Yego. Mbezi zakanya zashushe. Zashushe. Niyo sawa. Nubundi hari ubushuhe. Sawa merci. Sawa murakoze cyane. Mweza giko nawe. Yego.